Emine Üsein, Ayvanat alemi. Ormanda. Sansar. Küzde menim işim çoq, Çalışmasam, yemek yoq. Fındıq, ceviz cıyarım, Qışta aşap toyarım. Ayuv. Özende balıq avlay, Bürülgen ve bal aşay. Yüre dağda, ormanda, Qışta yuqlay qobada. Sığın. Dülber, ğururlı ayvan, Yaşağan yeri orman. Çatal boynuzları bar, Aytıñ, ne o, balalar? Sıçan. Bu sıçan avcı degil, amma pek yengil-yengil. Özüne o yem tapa, cılap, boğday ve arpa. Vaşaq. Kiyik mışıçıq Vaşaq, pancada keskin tırnaq. Mulâyim dep belleme, bu ayvannen rastkelme. Yanat. Menim boyum küçüçik, üstüm-başım temizçik. Yer yemiş cıyıp alam, özende onı yuvam. Kirpi. Otlarda aş qıdıram, tikenden menim urbam. Cıyam mantar ve alma, meni qoluña alma. Tilki. Çapqanda yengilim men, ebet, ayneciyim men. Yaramay niyetim yoq, ormanda dostlarım çoq. Qaşqır. Köpek degil, qaşqırım, tabiatım başqadır. Köpek yaşay azbarda, men ise tek ormanda. Tavşançıq. Yazda kül tüste olam, qış kelse beyazlanam. Ağzımda eki tişçik, menim adım Tavşançıq.